Oke guys, balik lagi dengan saya Rafa dan kita akan bermain apa ya? Aduh, aku gak tahu guys. Guys, kalau mau nonton komen aja ya di bawah. Komen, like, subscribe. Makasih. Baiklah, kita akan main Outbot Out. Game jelek. Baiklah, ini gamenya. Waduh, ini mah gamenya ini salah dong. Oh, kita harus maju dulu. Duh, ini gimana lagi? Dasar. Ini kita gimana mau lewat nih? Wah. Ini kita gimana sih mau lewat? Bapak gimana? Apa perjanjian kamu? Perjanjian kamu apa? Oh, kita bisa nyelip. Nggak bisa dong. Oh, bisa. Langsung maju. Yes, berhasil. Wah, stage mudah. Waduh, ini game sangat jelek. Aku yakin kalau game ini sangat jelek. Jadi kalian nggak usah coba. Ada orang kita tindihin. Kasian. Oh, ini makai kereta. Waduh, ini mungkin bisa. Alamak, kita salah. Lang. Waduh, ditiban. Aduh, alamak. Oh, kita bisa nyanjat. Gak bisa dong. Ini game sangat susah. Awas jatuh. Kalian jangan coba ini game. Alamak, bukan salah. Rasain. Oh, harus dijedot kepalanya dong. Oh, aku baru tahu. Nih. Ada. Kita pelan-pelan. Oh, aku udah tahu pengalamanmu. Alamak. Hampir itu. Game ini sangat jelek. Resio aja. Resio. Duh, bikin batuk aku aja. Aku ini Rafa. Aku Indonesia, Rafa. Badas. Ayo maju. Wah, ini game sangat susah. Tidak seorang pun. Aku udah menang berapa kali? Loh. Beneran. Kalian baru channel video saya. Kalian belum lihat sebelumnya video saya. Makanya komen aja di bawah. Nanti kalian bisa dapat ketemu aku. Wajah aku ganteng. Aduh, jangan ngomong gitu guys, sopan. Apa lagi? Internetnya lagi tidur. Bangun dong internet, udah malam. Apalagi belum makan internetnya. Aku udah menang loh.
Makanya kamu nanti tidak, itu orang tua saya. Tidak, baru aja mau ngomong. Orang tua saya itu yang ngomong, bukan saya. Orang tua saya. Ya udah, kalian bisa, kalau kalian mau lihat wajah aku, langsung komen aja. Alamat saya adalah padahal aku mau ngomong alamat saya adalah Blok E5 nomor 9B di Taman Kembalen. Kalian kalau arena jauh gak bisa, kalau arena dekat ya kalian bisa. Makanya langsung aja subscribe. Terima kasih. Ya udah, kita langsung apa lagi? Ya ampun itu. Nah. Weh adalah aku noob. Aku gak bisa apa-apa dong. Mereka nggak pinter, cuman aku doang. Subscribe, like, komen di bawah ya, biar saya menjadi orang sultan. Wah, ini masih paling susah. Komen, subscribe ya guys. Untung aja nggak mati. Wah, keren aku guys. Aku kan ganteng. Kamu bisa ke siapa aja, makanya kamu langsung aja subscribe. YouTuber aku apa ya? Waduh, ada mobil baru. YouTuber aku dak sama aku dak. Wow, keren. Bukan sih, gimana aku mah itu Azuya Surya. Bukan gamer lain. Azuya apa ya? Sensor. Apa Azuya apa? Azuya ganteng. Ya udah, pilih itu aja, Azuya ganteng. Ya udah, kalian cari Azuya ganteng. Sama mobilnya. Kita berdua yang sama dong. Kamu orang kaya. Ya, dianggap pinter. Dia nggak pinter. Azuya ganteng. Coba kalian tulis Azuya ganteng. Tapi kok game aku di Roblox itu, game aku di Roblox mah Indonesia Gamer Rafa. Kalian langsung subscribe. Aku doang yang menang. Aku kan paling ganteng. Wah, aku hampir menang. Widih, aku ganteng kan? Azuya ganteng. Tapi semua om-om gamer aku, banyak om-om gamer aku. Semua om gamer aku banyak. Kalian cita-citanya bisa gamer, dokter, polisi, semuanya bisa. Tapi mah aku gamer sama YouTuber. Suara aku habis. Ya udah.
Waduh, kok aku nggak mau ngomong, kalian nggak tahu. Karena apa ya? Demak. Waduh, curang kamu, curang. Waduh, mereka kayak orang kaya. Mereka mobilnya bagus-bagus. Ya kalah. Komentar. Aku paling ganteng di dunia. Ya, mobil gak bisa 1000 aja. Waduh, uang aku tinggal 30. Aku udah jadi orang kaya. Aku orang sultan. Waduh, bentar ya, aku minum obat dulu. Capek. Gue juga Pandi di dalam mobil aja. Seharian. Mobil Maaf guys. Sudah bikinnya burunya katanya. Sendiri di itu udah bikin. Terus sensor dulu. Ini cara tanggapannya buat besok-besok kalau ini. Oke, maaf guys, aku agak lama. Aku lagi pilek. Aku lagi agak itu guys. Aku lagi agak batuk sama pilek guys. Kalian download X Recorder dan kalian akan menjadi orang kaya. Makanya langsung aja subscribe. Salah. Orang kaya. Hah? Nin. Kak, udah kak. Kak udah, jangan main HP, malah main tab Ya udah segitu aja pertemuan kita. Dadah. Dah subscribe ya. Dah.